Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. With regards to the announcement you made on the amendment to the citizenship law, there has been criticism from an NGO saying that this amendment will make people who are already voiceless, children who are already they're stateless, it will remove the safeguards that is there for them to get citizenship, so the pathway is blocked. So they are saying the amendment is not going to be good. What do you see, what is your comment on this? Let the facts and numbers speak by itself, okay? That's my first response. Yang pertama ialah istilah stateless. Stateless ni maknanya seorang yang tidak bernegara. Tidak ada negara. Dalam klasifikasi undang-undang kita, saya NGO pun tahu, kita ada dua kategori je. Sama ada you warga negara atau you bukan warga negara. You citizenship or your non-citizenship. Stateless, seorang yang tidak bernegara. Okay, so dia ada different interpretation. Itu yang pertama. Apakah cadangan pindaan ini menutup pintu, khususnya berkenaan dengan foundling baby, anak terdampar? Okay, numbers tidak menunjukkan begitu. Numbers tidak menunjukkan begitu. I know the numbers. Okay, the total numbers of application, total data that we gathered since 2013 up to now. Okay, total numbers of application on citizenship, the total is 140,000. This is among stateless children, No, is it? all categories. Overall. Okay, all categories. Okay. Warga negara di negara kita boleh diperolehi dengan 3 jalan. Pertama, kuat kuasa undang-undang. Kedua, by way of registration. Yang ketiga adalah naturalization. Itu stated clearly in the constitution. 3 cara. Okay. Don't ask me why Perlembagaan Persekutuan memberi kuasa pada Menteri Dalam Negeri untuk meluluskan permohonan pendaftaran. Sebab itulah undang-undang daripada tahun 1963. Why must you question now? Kenapa Menteri Dalam Negeri ada kuasa? 1963 sudah pun ada dalam itu. Jadi permohonan secara pendaftaran, kuasa Menteri Dalam Negeri, permohonan secara kuasa undang-undang, dan permohonan secara naturalisasi. Foundling baby, kanak-kanak terdampar. Okay. Jika sekiranya seseorang menemui kanak-kanak terdampar, Akta Kelahiran menghendaki seorang yang mengetahui tentang kelahiran segera membuat pendaftaran. Dan tarikh kelahiran anak dianggap pada hari dia dijumpai. Foundling baby, ya, baby. 7 tahun bukan baby, 15 tahun bukan baby. Foundling baby, masih merah lagi. Jika permohonan itu dibuat ketika mengikut tertib ini, dia dapat warga negara. But how many of them? How many of them? 142. 142. Okay, what happen apabila kanak-kanak tu dah besar? Katalah umur dia 5 tahun, 7 tahun. Dia tak boleh lagi diproses di bawah 19B. Sebab dia bukan found baby. Jadi apa yang KDN buat? KDN proses dia secara pendaftaran di bawah 15A. 15A adopted children, children born out of wedlock, dan juga foundling baby yang sudah pun umur meningkat. So, apakah mereka mendapat warga negara? Ya. Apakah pintu ditutup untuk mereka? Tidak. Jadi, let the number speak by itself. 15A adalah permohonan menjadi warga negara secara pendaftaran. Terdiri daripada kategori anak lahir di luar ikatan perkahwinan, anak angkat, dan juga anak yang asalnya terdampar tapi dia telah melepasi usia baby. Dan berapa jumlah permohonan? 59,000. 59,000. Okey. Berapa yang sudah diproses? 35,000. Sorry, Dr. Sri, 59,000 is total number of applications for citizenship, is it? For 15A. Oh, 15. You jangan salah tulis nanti.
momen ni There are critical three ni. numbers, that's why. Because Total the- number, Okay. total numbers of application, total 140,000. For 15A, permohonan warga negara secara pendaftaran adalah untuk kategori anak angkat, anak lahir di luar ikatan perkahwinan, dan juga anak dalam kategori terdampar tapi usia sudah meningkat. Jadi KDN proses di bawah 15A. Berapa jumlah permohonan? 59,000. 59,000 daripada 140,000 adalah 3 kategori ini. Dan berapa yang sudah kami proses? KDN proses 35,000. Berapa baki? 14,000. Okey ya. Yang telah diproses itu, berapa success rate dia? 98% berjaya mendapat warga negara. 98% berjaya mendapat keputusan warga negara. Okey. 19B ketika mereka baby. Kalau mereka orang yang jumpa tu gagal menyediakan laporan polis, gagal menyediakan laporan hospital, gagal menyediakan jabatan kebajikan masyarakat. So walaupun dia mengikut kuasa undang-undang, tapi 3 tu tak dapat disempurnakan, dia mesti membuat laporan dalam tempoh. Maka kita opt kepada pendaftaran. Itulah amalan sekarang. Dan mereka tidak dinafikan warga negara. See, simple term saya explain, menjawab apakah mereka tertutup pintu untuk jadi warga negara. Jawapannya tidak. 15A. Okey, 15A 98% success rate untuk mendapat permohonan warga negara. Semalam Wali Pasir Gudang Hassan Karim kata dia akan mengundi menolak tindakan yang dijelaskan ni lah bila dibentangkan di Parlimen. Adakah Wali akan beri penjelasan mungkin kepada saya sudah pun saya sekarang dalam siri memberi penjelasan pada adik-adik Parlimen. Okey, dan saya yakin jika saya berpeluang untuk terus memberi penjelasan macam ini, macam saya sedang bagi penjelasan kepada reporters, dan reporter bantu tulis. Okey, saya yakin pindaan ini boleh mendapat sokongan yang diperlukan. Okey.